Nah. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Ah, ampun dong, ampun dong, ampun dong, ampun. Ya. Take control. Pengalungan bunga dan penyerahan buket bunga kepada Asisten Kapolri Bidang Logistik beserta Ibu. Selanjutnya, persembahan tradisi Palang Pintu. Bapak Ibu yang kami hormati, Palang Pintu merupakan tradisi yang diwariskan oleh masyarakat Betawi yang merupakan bagian dari prosesi penyambutan yang sakral dan penuh makna. Selamat menyaksikan. Hei, berhenti lo. Selanang sonong aja masuk gedung di sini. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kate bang. Bukannya saya kagak mau beli salam bang. Saya pengen ngucapin abang udah nyerocos aja kayak mercon. Ah, beda bang. Kalau emang kedatangan saya, ame rombongan kagak berkenan di hati abang. Beda bang saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya lo orang beragama. Burung dari di atas papan. Pengen nongkrong makin tape. Siapa ini saudara di depan? Eh rombongan baru nyampe. Tukang jamu angkini kencang. Mon bedong dong banyak yang busuk. Jadi ada rombongan baru datang. Tolong bang, saya masuk. Apaan? Saya pengen masuk. Lu pengen masuk? Iya. Enak aja lo kata di sini kagak ada apa-apaan, main masak-masak aja. Bang, kembang putih kembang saman pohon salak banyak durinya. Hati panitia di sini belum berkenan kalau belum syarat buat dirinya. Nggak enak Pakai aja syarat. lu masuk. Iya lah bang. Bang, paling enak semur tahu. Ah. Dimakan enak rasanya. Kalau boleh saya tahu apa persyaratannya? Oh jadi abang pengen tahu persyaratannya? Iya bang. Persyaratan es bulog pori di sini. Iya. Bang kuda lumping dari Tangerang kedipin mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih rubuh es bulog pori punya palang pintu. Oh mesti rubin palang pintu. Bongkar palang pintu, Bang. Bongkar palang pintu. Iya. Eh palang pintu yang bagaimana yang mesti saya bongkar? Bang, kasih tahu yang namanya palang pintu. Pengen tahu namanya palang pintu. Iya bang. Bang, lu tahu kudu di dalam rawa, lu kudu tahu kalis mana. Maksudnya? Kalau emang pengen tahu lu jawara, nih gua sih buka dikit permainan. Tadi bapak enak, masa gua kata bang monyet, ganti. Lagu apaan? Ah, Sasabian. Hop. Cek. Ah, tuh, tuh. Tuh. Ah. Ah, tuh, tuh. Cukup, lama mas bentar, bayarannya sama. Ada yang kayak gitu. Eh yang begitu gue juga ada. Ya. Eh lurus bukan sembarang lurus. Lurus yang bambu di sumur batu. Betul. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus dibongkar abang punya palang pintu. Coba gua pengen lihat. Kasih tuh. Kasih tahu. Iya. Ini kan. Wes, gua tuh. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya patah-patahin. Betul. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Yuk. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu getar. Wah. Buruan. Apanya? Juragan gua mau masuk. Ngapa ame-ame belalang kupu-kupu teprok biar ame jagoan kita mau adu nih. Hari mah di kantor polisi gua adu lu. Lu mau ngapain kemari, Bang? Mau masuk. Mau masuk-masuk aja. Bang. Tar bunyi petong. Bawa pelor 12 kantong. Oh, begitu. Jauh gua tembak, deket lu gua potong. Ini hari bangke lu gua geletak, no prajurit yang bakalan gotong. Waduh, kan main. Ah, Bang, becokok bidinya 8. maksud lu. Banyak mandor di rawa blong. Ah, Gue dibacok kagak mempan. Cuman tadi subuh dijedor, celana gue doang yang bolong. lah, sakti lu. Kagak kena. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Ini hari abang gak usah banyak kita, Bang. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Main tendangan lo. Oh iya, belum masaknya. Oh, sengwel. Tutup lah. Wah, jadi emosi. Emosi. Oh, udah ganti. Lah, gua mau emosi aja. Belum puasa. Nah, Budi. Gondrong PA. Lu pakai mati aja deh. Bagus. Gua temen. Ah, gimana Bang? Apa ini? Apa udah boleh masuk rumah saya Bang? Bang, soal masuk sih soal gampang. Gua mau nanya nih. Ini sebenarnya yang lo bawa siapa ini? Rombongan. Makanya Bang punya mata lihat baik-baik Bang. Iya. Yang datang ke sini Bang, Eh. Bapak Irjen Pol Suwondo Nainggolan. Oh, Bapak Suwondo Nainggolan. Kalau itu emang lagi ditungguin, Bang. Kalau itu kenapa dicegat kayak begini? Iya. Sama Bapak Irjen Pol Raden Prabowo Agung. Mau di dalam. Ngapain? Lu ngomong dari tadi Pak Nainggolan. Lu kenapa marah-marah? Lu menyelonong-lonong aja. Kalau ini mah emang bener Bang. Oh, iya, Ikan paling enak ikan gurame dapat juga di dalam bubuk. Yuk kita doain semuanya rame-rame. Nih es Blok Polri biar sehat sejahtera selalu. Amin ya. Ayo Bang, masuk ke Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.